się foka, obok siedziała dziewczyna. Do kajuty wszedł kapitan i kazał jej spływać. Hej, koło kolejkę nalej. No, i mamy 162 zwrotki. Może jeszcze jedno na zabicie czasu? Daj mi spokój. Daj mi spokój. Daj mi spokój, rzekł krokodyl, niechaj będzie ciszy chwila. I przyszedł ten sam normalny kapitan z pierwszej zwrotki kapitan i kazał spływać. Hej, koło kolejkę dalej. No i mamy 163 zwrotki. Czy ty możesz wreszcie przestać śpiewać? Mam już tego serdecznie dosyć. 2 dni, hejka, kolejkę nalej. Jestem głodna, jestem zmęczona, rozumiesz? O, przepraszam, Terecha. No nie wiedziałam, że cię to wkurza. Sztama? Sztama, i tak nie mam innego wyboru. Jesteśmy tu na siebie skazane. Dobra, dawaj mi wiosło, teraz ja powiosuję. O. Co o? Teresa? Złe nowiny. Jakie? Ukradli nam wiosło. Stośko, kto by ci ukradł wiosło na środku oceanu? No przecież pamiętało mnie, jak wczoraj kładłam się spać, odłożyłam wiosełko obok pontonu, a dzisiaj nie ma. Stasia, i ty myślisz, że ktoś ci je ukradł? No, Tereska, przecież samo nie odpłynęło. Biblia się zadaje, nie? Wariatki. Ale mnie głowa boli. A, Czeszka się obudziła. A gdzie my jesteśmy? My jesteśmy na żółtym pontonie. Stośko! No przepraszam. A czemu na pontonie? Bo nasz statek miał usterkę. Usterkę? Spłonął. Ale to tak cały spłonął? Nie, no Czeszka, nie dramatyzuj. Pół spłonęło. Ale to drugie pół bez tej pierwszej połowy, tej drugiej połowy tak jakby samo pływać nie mogło. Ale jak to się stało? A no był wieczorek zapoznawczy. I występował taki fajny fakir. A no fakir był fajny. No, a później przyszedł połykać ognia. I całkiem spoko mu to szło, nie? Tylko nagle tego ognia tak jakby nie nadążał być. Także tego nie. Czyli wybuchł pożar. Oj, Czeszka, ty i ten twój pożar nie był pożar. Jaki pożar? Zapalił się taki jeden malutki z kuliczów. No ale wiesz, na statku na szczęście był nasz strażak sam. Tak, bohatersko chwyciłam za karnister. Ale okazało się, że nie był z wodą. I cały statek się zajął. No, tak się no. To bardzo fajnie, a co z resztą pasażerów? Spokojnie, wszyscy przeżyli. Każdy dostał ponton ratunkowy. Tylko przyszła burza, nie? I tak jakby każdy ponton popłynął w swoim kierunku. Także nie. Widzisz, jakie mamy szczęście, że jesteśmy we trzech? Tak, ogromne. No nie. Siedzimy, gadamy, fajnie jest. Lubię to. Bardzo. Ej, Lesie, mamy tutaj coś na tym pontonie, jedzenia, picia? Spoko, o to też się zatroszczyłam, nie? Zaraz dowiozą nam obiad. Tak, dzisiaj będzie bigos. Bigos? Czy ja słyszałam bigos? Ja bardzo lubię bigos. O kurcze, dziewczyny, żeby ten bigos nie był z kapusty. No ja kapusty nie lubię, ale bigos był. Staśka, o czym ty w ogóle mówisz? Kto ci przywiezie tu bigos? No jak, no ty tak głupiutka jesteś, no ratownicy. Kto? No przecież sama wczoraj słyszałam, jak do mnie mówili. Zaraz przywieziemy. Nie, to czekaj, to szło inaczej. Nie, oni mówili jakoś inaczej. Poczekaj. Że inaczej. Że zaraz po was wrócimy, tylko pojedziemy po posiłki. Staśka, im chodziło o pomoc. Że tego. Tego pomoc. A nie, teraz po pizzę dzwonię, nie? Czekajcie, o. Miałaś telefon przez ten cały czas? No cześć, Gabryśka.
Poproszę 2 margarity. Mogę pomóc, a nie popij. Tu się konwersacja prowadzi! Poproszę 2 margarity. Jedną poproszę z szynką, Z szynką? a drugą poproszę z salami. Jakie salami? No. A faktycznie, dziewczyny, jaka szynka, jakie salami, przecież dzisiaj jest piątek. To anuluję, nie, to nieważne, cześć. Dzwoń po pomoc. Już dzwonię po pomoc, już dzwonię. Teraz. No i mi się rozładował, ojej, jak smutno. Dziewczyny, macie może ładowarkę? Takim z cienkim bolcem, a najlepiej powerbanka? Tak, leży koło wiosła. No nie muszę ukradli. Nie, ja przepraszam, ja jestem na wakacjach, oni mi kradną ładowarkę, wiosną, co jeszcze? Po to niech mi ukradną, kurde. Nie, ja dzwonię na policję, No i mi się telefon rozładował. Super. Masz może ładowarkę z cienkim bolcem, Cześka? Ukradli. Ja nie wierzę. Jesteśmy na morzu i kradną. Ja nie. Zginiemy na tym statku. Wszystkie zginiemy. Ej, dobra, wiecie co? Przypnęłam se żarta. Powiedzieć wam? O, gadaj. Słuchajcie, ale to jest żart na inteligentnych, więc możecie nie załapać. O, Dobra, opowiadam. Dobra. Jak nazywa się żona kucharza, nie? Żona kucharza, taki nie gotuje. Żona kucharza po 7 rozwodach. Posmażona? Nie. No nie załapałyście chyba. o ja. Grażyna! No! A wiecie czemu? Bo Grażyna pisanie przez RZ. Czujesz RZ, Grażyna, czujesz, nie? Może widzisz to i nie grzbisz. Jesteś śmieszna, jestem moja. Steszka, gdyby pobierali opłaty za powierzchnię mózgu, to byś dostała zwrot. Dobra, nieważne, idziemy spać. Weź się stół. No przepraszam, jestem na holidaysach, nie mogę się wyspać? Co to ma być? Jedna owca skacze przez płot, druga owca skacze przez płot. Staśko! Zgrzają was owce. Tak! Mnie też. Jeden baran skacze przez płot, drugi baran, potknął się i spadł. Dziewczyny, wyspa! Co? Gdzie? Jaka wyspa? Ja nie wiem, ja nie widzę. Że to? Gdzie tu wyspę widzisz? Dobra, Steśka, my idziemy po jedzenie, a ty tu stój i pilnuj morza. Ale po co? Bóg